Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam nje uthenjiwe. Molweni, namhlanje masivule ngokubulela iinceba zakhe ezimingwa naphakade. Sivukile nje kungenxa yenceba zakhe, sisathetha nje kungenxa yenceba zakhe. Masibe nalo mbulelo nceba zakhe ezimpilweni zethu. Namhlanje iinceba zakhe masizibone kwincwadi yabase-Efese besibini, ivesi yesine neyesihlanu. Ithi ke uThixo esisityebi njengenceba uthe ngenxa yothando lwakhe olukhulu. Sisityebi ngenceba aphinde nothando lwakhe olukhulu. 5, awasithanda ngalo thina sifile sisiphoso, wasidlisa ubomi ndawonye noKristu. Nisindiswe ngokubabalwa. Ukubabalwa ke is a free gift. Free, sisindiswe free. Salvation siyifumene free, asisebenza na. It's by his grace. It's by God's grace. Ngothando lwakhe, ngobabalo lwakhe. Yiyo loo nto kufuna siyibulele inceba yakhe yona nothando lwakhe. Asiboni inceba kuYesu Kristu, asiboni uthando lwakhe neenceba zakhe. Ngokudibana neyiphi nento asiboni inceba le yakhe nothando lwakhe, ngoba usidibanise noYesu Kristu. Namhlanje ke sisaqhubeka kumxholo wethu wenyanga. Isigqibile phayana kuYeremiya umprofeti. Sincedwe nguMoya Ongcwele wasenza ukuthi sifunde le ncwadi siyigqibe. Buyele kumxholo wethu, umxholo wethu othi abantu bathi ndingubani na? uYesu Kristu athi abantu bathi ndingubani na? Xelelani abantu ngam, ngoba abantu kaloku bayasuka kum. Xa besuka kum, xa bedibene neengxaki ezininzi babona ingathi mna ndikho, kanti ndikhona. Into nabo bazondibona ngamehlo enyama, bazondibona ngokholo. Into ethetha ntoni loo nto? Into ukuthi masikholelwe kwiBhayibhile, nasiyifunde futhi sizinike ixesha siyifunde, futhi sizixelele ukuthi nje laa mfundiso okanye laa lizwi ndifuneke ndithathe iBhayibhile khe ndizifundele ngokwam. Umoya Ongcwele uzayithanda ke naleyo, ukuthi sikhe sizinike ixesha. Xa sinoYesu, iBhayibhile ithi sineento zonke. Xa umamkela uYesu Kristu uneento zonke, ungunonto zonke, ugqibile. Yamkela uYesu Kristu, alazi salinde ntoni kaloku. Yamkela uYesu njengeNkosi noMsindisi wakho, azokothula lo mthwalo. Ukwenzela into ukuthi nantoni na ekuhluphayo uyize nayo kuYesu, ngoba utshilo wathi zani kum nina nonke abasindwa imithwalo, zanika uphumla. Yiyo loo nto sikuYesu Kristu, usibizile, nawe uyakubiza, ufuna ukunika ukuphumla endleleni yakho yokuphila. Nantsi isifundiso, sinemfundiso kwabaseKolose emnandi kanjani ethi xa sinoYesu Kristu sineento zonke. Usigqibile, ugqibile xa unoYesu Kristu. Xa unoYesu Kristu ugqibile. kwabaseKolose besibini, masiqale kwivesi yesithandathu phaya. Ithi nje ngokuba ngoko namamkelayo uKristu uYesu iNkosi, hambani naye. Ithi masihambe naye. Into etheni into ukuthi nje namasisoloko laa relationship, oba buhlobo, i-relationship yam naye is very important, is vital. Le relationship, senza njani xa sinama-relationships nabantwana bethu? Andithi siyathetha? Andithi xa sinama-relationships nabayeni bethu abatshatileyo, andithi niyenza njani? Niyathetha. Xa unobuhlobo izitshomi zakho ezininzi nenza njani? Niyathetha. Nathi ke masenze njalo, sibe ne-communication, sithethe naye. Siyifumana i-communication ngokuthandaza.
siyifumana njani, sicommunicate njani noyesu? Ngokufunda iBhayibhile le, sizinike ixesha sifunde iBhayibhile nayo, sibe grateful ke, simbulele nje umbulelo nje uYesu Kristu. I-communication yalo. Senze njani? Sibonge umculele. Asiculi ngoba une-voice emnandi, awuculi ngokuthi yayi mna ndina-voice. Cula ngenhliziyo, it's from your heart. It's from your heart. No voice nebinjani, nakajonganga voice, ujonge ukuthi nje nangu endiculela, nangu endithi nje endiculele, communicate nangu ebulela oku, uyacommunicate. Asicommunicate nomoya ongcwele. Ixesha elikhoyo lifuna ukuthi sixabise umoya ongcwele kuyo konke. Kwi-end times apho kusithiwa akakho uYesu Kristu, basilahlekisa ngoku. Sizolahlekiswa ke nyhani xa singenzani, xa ubuhlobo obu bethu, i-communication yethu, i-relationship le yethu noYesu Kristu sawumamkela ibanda. Xa sipanda, xa singafundiseki mhlawumbi, nokungafundiseki kukhona, uthi ngoku nendele nakhelwe, sibe rooted and grounded kuye, rooted and grounded in this relationship. Nendele, uverse 7, nendele nakhelwe kuye, naqiniswa ngokholo. Kufuneka ukholo njengoko nafundiswayo, nafezeka kulo ukholo, ninombulelo. Into enditsho ukuthi funeka sibe nombulelo xa sinoYesu Kristu, masihamba ngaye. Xa sihamba naye masibe nombulelo. 8, lumkani kungabikho bani unithimbayo, usikhohlisayo, intandabulumko nangoku kulukuhla okungento yanto, ngokwesithethe sabantu. Ungalukuhlwa kuthiwa hamba uyokhonza abathixo, kuthiwa hamba uyokhonza abanye oothixo baseyikude. Lula naleyo kwezi ntsuku esiphila kuzo, singalukuhleki ke. Into efuneka sizifundele iBhayibhile, uzinike ixesha, siye kwincwadi yeColossians, uyiqale ekuqaleni, uyifunde uyithixo nangolwimi lwakho. Nje singalahlekiswa lo ngokwesithethe sabantu, ngokweziqalelo zehlabathi, kungekho kukaKristu. 9, ngokuba kuhleli kuyo konke ukuzaliseka kobuthixo ngokomzimba. Xa sinoYesu sinako konke okupheleleyo, konke okupheleleyo, God the head, sidibene phaa kuYesu Kristu. Uze ukusifundela ukuthi wena uqhayise futhi xa udibana nengxaki uthi hayi mna ndinento zonke mna noYesu Kristu. Xa usithi unoYesu Kristu awuxoki, awukhohlisi muntu. Asiye ngoba sikolo sive futhi ukuthi uthini imfundiso yethu ngoYesu Kristu. Kuba sekolo sebesithathu ivesi 12, ngesiqale phaya ukufike sive ngoYesu Kristu. Uzinike itshansi uyiqale ekuqaleni laa ncwadi yasekolo, sizamnika ithi yambathani ngoko njengabanyulwa bakaThixo, abangcwele, abathandiweyo, imfesane zemfefe, ububele, uthobeka kwentliziyo, ubulali, ukuzeka kade, umsindo nenyamezelana. Zizinto xa siuYesu Kristu, zizinto kufuneka sibe nazo ezi. Sizithandazele nokuzithandazela, sithandazele nokuthandana, noba nothando. Ungacingi ufane uba azuzukuza iithesti, zizawuza iithesti zothando, zizawuza neethesti zokuthi uyamxolela nomntu. 13, nixolelana ukuba ubani athi abe nokusola
ngakubani njengokuba naye uKristu wanixolelayo yenzani njalo nani. Ithi ke phezu kwazo zonke izinto 14 nakwazo zonke ezo zinto yalekani uthando oluyintambo yokugqibelelo, uxolo lukaThixo enabizelwa kwakulo mzimbeni mnye mawulawule ezintliziyweni zenu nibe nobulela. Ubulelo lena yinto enkulu ezulwini. 16 Ilizwi likaKristu malihlale ngaphakathi kwenu ngokobutyebi nifundisana, nilulekana ngabo bonke ubulumko, nithi ngeendumiso neengoma nezango ezizezomoya nivume kamnandi ezintliziyweni zenu kuyo iNkosi. Zizinto ezamfundiso ukuthi njengoku sikhona ngoku siyafundiswa ukuthi nje semva njani nasizalazi njani na ilizwi likaThixo. Siyafundiswa khona how to hear from God, from Jesus. Masifundiseke ke nalezi nazo ngoba siyafundiswa, masifundiseke ke. Sifundiseke yonke into ethethwayo, any information engoYesu Kristu masiyithathe siyifake ezintliziyweni zethu, ngoba amaxesha mabi, amaxesha azothatha ntoni, azothatha ukholo lwethu. Kodwa kufuneka ube nalapho sazi uba uYesu wasithandazela. Utshilo kuPetros, uLuka 22 verse 32 verse 31, qale kuverse 31 uYesu phayana, elizwi lizwe kum nawe ke ngoUyesu njengoba esezulwini nje on the right hand of the Father, uyasithandazela phaya, i-intercessor phaya, i-mediator uzizinto zonke kuthi, uyasithandazela. Le wayethandazela uPetros ngoku watsho, masiqale phaya kuverse 31 ethi, uyabona Petros, uSathana ebebanga efuna ukuhlungula okwengqondo, efuna ubachitha-chitha okwengqondo, athi kodwa mna ndithandazile ukuba ukholo lwakho lungapheli. Nawe ke xa uthe waguquka uze womeleze amakholwa. Yiyo loo nto siyomelezana. Nantoni nesixelela yona ngoYesu, nantoni nesixelela yona ngomtyholi, ukuthi njena uthile uYesu. Wathi njena Petros, noba bekuvuya efuna ukusifta like wheat, but I prayed that your faith will not fail you. Impendulo yam nawe ke lo xa sidibane nee-test ezingaka, azininzi kodwa utsho uthi njena, my Jesus prayed for me. He prayed for me. Ndizolahla ukholo lwam. Sethandazile. Sele kuthandazela already. For olo kholo lwakho. Mawusuka kukholo lwakho uzwazi ukuthi awukhange ukholwe kwiBhayibhile. Funeka sifunde ukukholwa kwiBhayibhile kwiintsuku zokugqibela. Sizawukhohliswa, sizawususwa kuYesu Kristu, ngoba asikhange sizinike ixesha loba ke sive ukuthi iBhayibhile ithini na. God bless you, God bless you, God bless you. Funeka sifundiseke.